Akpe nukpɔlawo be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Enyawo mewu nu o. Míele edzi. Ta midze agba ne miakplɔe ɖo ale be afi sia afi yi ke míeɖoa, ne míawo miaɖo afi ma kple mí. Afi yi ke míeyina, miayi afi ma kple mí. Ta míegale edzi le mía tɔgbuigã Atɔgɔlo, Atɔgolo ƒe ŋutinyawo gblɔm alo mía tɔwo ʋawo ƒe ŋutinyawo gblɔm ale wokɔ tso tsoƒe afi ke wodzɔ tsoe. Abe ale tɔgbui nɔ gblɔm enea, dzɔ kple kea menye tso va do o. Ta tɔgbui ne mayi dzi manɔ biabiama, mía tɔgbui gã atɔgoloa ɖo va dzo le anyigba dzi hafi enyuia va yi ŋgbe alo enyuia va yi le agble me hafi wova dzo le anyigba dzia? Tɔgbui akpe míawoe zɔ, eʋawo mi nyɔ hee, tɔgolo ƒe adeka anyigba. Abe ale nèbia me na tɔgolo dzo anyigba dzi agbagbee, dzinu etɔ megbe ye nyuia va yi ɖe kɔƒe. Ke nyuia ƒe kɔƒe yiyia, woyɔ tɔgolo ƒe viwo be woaɖu fia. Eviawo be ao, yewo la, aʋadezi dzie yewoɖua fia ɖo. Yewo fofo ƒe adekazia ye wòkɔ na enyuia wòɖu fia ɖe edzi. Yewo la, ao, aʋadelae yewonye. Dodonuvɔe yewonye, menye fiasemevɔe yewonye o. Ta yɔ aʋa de zi dzie yewo ɖua fia ɖo va se ɖe egbe. Ta tɔglo ƒe viwo ɖe woƒe asi ɖa xaa le adeka zikpuia ŋu. Ta miawo la, yewo la, fia zikpui dzie yewo ɖua fia ɖo ye nye aʋa de zi, ke menye adeka zi o loo. Ok, akpe tɔgbi. Tɔgbi, ne mayi dzi maganɔ biabia ma, e, ka tɔgoloe va nɔ anyigba ya dzi alo xexea me katã nogoa, eƒã nane ɖe eŋawo mea, nu ka nye ŋku yi ke wòƒã ɖe eŋawo me ne wònye be ewɔ nane nenema alo mewɔ naneke nenema oa? Tɔgbui akpe, biabia ne bia biabia ŋutie kɔ. Egblɔ nya ŋutɔŋutɔŋutɔ ɖo ŋku dzi nam be hafi tɔgolo nakplɔ ʋeawo do gbɔwo va ye ŋutɔ ƒe adekanyigba dzia, efo nu geɖe le ade me. Efo nu geɖe le adekaka me. Yi wonu ŋɔtsia, yae nye ame gbãtɔ do adeʋu kɔ va anyigba ma dzi. Adeʋua ne gbɔ, eɖea modzaka na wotɔ adelãwo le fi me kɔ ɖea modzaka kpli woe. Xemee nye zi gbãtɔ nɔvia adelãwo kpɔ adeʋu ƒe ŋkume. Efɔ adeʋu ma le aʋawɔwɔ me alo aʋawɔwɔ me xo adeʋu ma le. Eʋu ma ŋkɔe nye adeʋu loo alo lãkleʋu. Eli egbegbegbe. Aʋa yi me wòxo zikpui ma lea, wòxo wòxo adeʋu ma lea, aʋa ma me ke wòxo zikpui le. Ta ele xo zikpuia ye wòxo fia ƒe libu alo wòtso ta ne fia vɔ xo zikpuia. Eʋua ƒola hã elia agbagbee kɔ kpe ɖe zikpuia ŋu kple ʋua ŋu kple ʋuƒutsia ŋu wòkɔ ve anyigba dzi. Ta egbegbegbea, adeʋumaƒolawo, lãkleʋumaƒolawo wole tɔgolo ƒe dzidzimewo me egbegbe wɔwɔ eʋu ma ye ʋua zɔ kpli woawoe ƒona ʋu ma nenye be wohe ʋu ma ɖe go. Ame bubu aɖeke meƒona ʋu ma o. Ame bubu aɖeke metɔ asi ʋu ma tsɔ wu amewo ke tɔgolo lé agbagbe kpe ɖe ʋua ŋu kpe ɖe zikpuia ŋu kɔ gbɔea, ame mawoe ƒonɛ. Eʋu ma eli egbegbe ye nye lãkleʋu. Lãkleʋu ma ye nye ʋu yi ke tɔgolo exɔ le le aʋagbedzi ta ye wògbɔ. Eva nɔ ʋu ma ƒe ɣeɖuɖu fiam nɔvia adelãwo. Ayedzedze yi ke ne dzedze ge le adekaka me, ayedzedze yi ke ne dzedze ge le aʋagbedziwo, enɔ xema katã ɖum. Nye ɣe, nye atrikpui ɣe ɣe wònɔ ɖuɖum le eʋu ma ƒoƒo me kple adehawo. Ye ŋutɔ hɛnɔ nye nye hakpala. Ke xexemee nye hɛ gbãtɔ wòɖe ʋu ma fia le tɔ ŋɔtsinyigba katã dzi. Tso ɣemaɣi dzi koa, amewo kpɔ yewo kpɔ ɖe nua nɔ srɔ̃m alo ɖuna ɣea li alo ƒona ʋua li va se ɖe egbe. Eʋu ma ƒoƒoa ye mía nɔvia klɔbɔwo, mía nɔvia adãwo kple mía nɔvia gɛwo hã tɔglo ƒe adeʋu ya ke nye lãkleʋu wòɖe ɖe go ye gbãtɔ kɔ fi nɔvia adelãwo le ŋɔtsia, wo hã wokpɔe. Yi dzi wo hã wozɔzɔm ɖo gbea, wonye adeʋuƒolawo, nye adeɣeɖulawo, nye adehadzilawo va se ɖe egbea. Tɔgoloe fi nunya mawo. Ŋka ɖeɖee menye ɣe ma ɖuɖu, eʋu ma ƒoƒo kple eha ma adehadzidzi ɖeɖe ko tɔgolo ƒã eku ma ɖe eʋeawo alo dogbɔwo me o. Etrɔe mí subɔsubɔ megbea. Vodue mí subɔsubɔ megbea, e, yeʋee mí subɔsubɔ megbea, dzosasa, gbesa, tɔgoloe ƒe ku nyuia katã ɖe dogbowo me va se ɖe egbea le yɔdekanyigbawo dzi. Vodusubɔsubɔ, etrɔ̃subɔsubɔ, dzokasasa, gbesa, adeɣaɖuɖu, adeɣadzidzi kple adeʋuƒoƒo Tɔgoloe he fɔku nyui aɖe nɔvia alo mía nɔvi eʋawo me si nye dogbowo me va se ɖe egbegbegbe. Megbɔgblɔm fia. Ta tɔgoloa, eku nyui wòƒã ɖe ʋawo mea, ye nye míaƒe atsyɔ̃nu, ye nye míaƒe dekɔnu, ye nye míaƒe lekenu míalé ɖe asi. Elabena ŋkatae megblɔ be míalé ɖe asi sesĩe ɖo? Nui dzie tɔgolo zɔ. Kɔ ƒo ʋawo le xaxa mee, tsɔ ɖe ʋawo le adzo mee, tsɔ da ʋawoe metsi aʋa oa? Nàkpɔ be nu ma nu nyui wònye be míalé be na, menye míakɔe ada yi nu na amedzrowo o. Egbea ŋkawo kpɔkpɔm míele, ŋkawo sem míele? Amedzrowo natso gbeta vovovovo ave míaƒe hunuwo kple míaƒe huƒewo, woanɔ trɔ̃ kple voduwo kɔm nu, anɔ wo dzram nu. Tɔgolo megblɔ nenema o. Ye tɔgolo ɖe asi dekɔnuwo katã nu. Egblɔ da ɖi be ne wolé be na wo, womegadre yeƒe dekɔnu o, womegadre yeƒe trɔ̃wo o, womegadre yeƒe voduwo o. Enu wònye yekɔ va ƒã ɖe wo me woakɔ dzi agbe na wo ɖokui ne wole xaxa me. Gake gbã nuka kpɔm míele? Míese be ame vovovowo, medzro vovovowo atso afi sia afi ko va wova ƒo ɖe ʋenyigbawo dzi eyi ɖe míaƒe ʋuƒowo. Wova yi dze míaƒe ʋu ƒe nuwo srɔ̃m, afa xɔm, yeʋe xɔm, dzo vodu xɔm, dzoka sam, tsibli kple to kple trɔ kple voduwo. Menye nenemae tɔgolo gblɔ da ɖi o. Ebe milé be na yeƒe trɔ̃wo, milé be na yeƒe voduwo, milé be na yeƒe nuwo ke ko yefɔ le ade me. Yemekɔe kua ŋɔe, yeƒoe ɖe dogbowo me, miakɔ dzi agbe na mia ɖokuia. Milé be nɛ, ye nye miwo hã miaƒe akpoxɔnu. Akpe tɔgbi. Tɔgbi, ne mayi dzi magabia kadodo ke le tɔgbi akplɔmada, tɔgbi tsali kple tɔgbi tsala gakple mía tɔgbi gã atɔgoloa, kadodo ke le ameawo meyɔ fia woƒe ame enea, kadodo ke le woƒe dome. Tɔgbi akpe. Tɔgbi akplɔmada, woawoe nye aʋadadawo. Woawoe nye aʋadadawo, woawoe nye aʋadadawo. Eviawoe nye Tsalã kple Yotse Tsalĩ, Dodala kple bubuawo. Tsalã ye nye atsua, Tsalĩ nye tsia. Gake nukae dzɔ? Nanewo va dzɔ le dogbonyigbowo hafi míadzo. Anumalie na be woƒe kpekpemee nɔ wo si tso blema nye aʋadadawoa megava le wo si o. Xema mígbɔna nu ƒo ge emegbe. Ke Tsalã kple nɔvia Tsalĩa, wo fofo akplɔmeda menɔ ɖe asi naneke ŋuti na wo o. Ɖe womesea gbe ne wo dzilawo alo tomaɖomaɖo wo dzilawo ɖe nyui dzia, ena be wo fofo kua ŋɔ wo alo wo fofo te nu wo. Nu geɖe wo fofo fɔ le ademea mefia wo o, gake wo nɔvi, woƒe dzoɖuxɔlɔ̃, wo fo abe woƒe adelã, adelãwo katã ƒe gbeɖela gatɔ goloa. Nu geɖe wòfɔ le adegbea meko katã ɣla ɖe eɖokui kple viawo o. Eɖe asi ɖewo ŋuti na nɔviawo hã, eɖe asi ɖewo ŋuti na yewo xɔlɔ̃wo abe Tsalã kple Tsalĩa. Tɔgoloe ko yɔ mlimamawuwo dometɔ ɖeka ne Tsalã kple Yotse Tsalĩ, eya dzi wòzɔ ɖo. kɔ xo ŋkɔ le ʋenyigba dzi. Tsalĩa ko tɔ kɔ etsa le ʋenyigba katã dzi ayi ɖe tsaƒu me. Eva nɔ tsaƒu me ƒe wuiade gayi gbɔ. Ezu teƒewo wɔ mlimanu geɖewo gake fɔ tsalã la ya yi míaƒe tɔtrɔ me tso ŋɔtia ko míave tɔglo ƒe dekanyigba dzi kɔ ya ko tɔ kɔ ɖo gbee, kɔ yodɔe, kɔ ka dee, Kɔ wò ŋku nui ʋu va do ɖe Ashantiwo ƒe akpa dzi. Nukutɔea, wova ya kpɔ yewo ŋudzedze le dɔdada me. Eva de dɔ aɖe ne Ashantiwo ƒe fiagã woyɔna be Obiri Yeboah. Nɔsrɔ̃a nɔ dɔ lém, wokplɔ Tsakponyi ʋenyi, womekpɔ dɔyɔyɔ o. Nɔsrɔ̃ ma evie nye Osei Tutu. Ke ye wole dzi ʋua, Maɖe fia asie amlimatsilea, gbedalea, be ao, gbedala aɖe yewo se ŋkɔ le akpa ya le. Gake ne dɔ fɔ nɛ kpɔ, kpɔ be ne yi ɖe nɔ srɔ̃ akpo dɔyɔyɔ hã, paniapa ye wòyia, hafi akpɔe be nɔ e amlimatsilɛ alo amatsiwɔlɛa ate ŋu akpe ɖe ye ŋu ye nɔ srɔ̃ nakpo dɔyɔyɔ. Ekpo nɔ srɔ̃ kɔ yi wokpo dɔyɔyɔ hã vavã. Ke dɔyɔyɔe wòkpɔ blibo dzideƒotɔea, yi na be wògbugbɔ trɔ yi ɖe amlimatsilɛa gbɔ alo nuwɔlɛa gbɔ be wòakpe ɖe ye ŋu ne wòava yeƒe nyigba dzi, yeƒe fiaɖunyigba dzi, wòava lĩ dua na ye, wòava lé dua ɖe asi na ye le ŋusẽ me, le gbɔgbɔ me kple ŋutilã me, ne ye hã yeanye du yeƒe ŋkɔ naɖi. Yoo. Ke fifia ele be nuka wòabia mɔ le amee gbɔe wòƒo mlima mawuwo le ƒe dzidzimeawo woaɖe mɔ nɛ hafi wòakɔ nua ɖo gbee. Eyi Le mɔbiabia megbea, aŋlɔmegakpuiwo ɖe mɔ nɛ wòyi. Ye wòyia nuyiwo katã wɔwɔ hena du ma ƒe kelilia, ewɔe no. Ye wowɔe vɔ mlea, egaɖo nukunu aɖe be yeawɔ. Nukunu ma wɔwɔ mea, esrɔ̃e ke wokɔ nɛ nye madzigbeɖie ke ŋutsu mekpɔkpɔ aƒe wokɔ nɛ, eŋkɔe nye Ya. Ye ɖea nu kpɔ ye nusianu gbɔ nɛ. Ekpakple wodzi vi ŋutsu ɖeka, eŋkɔe nye Nana Dzima. Meva nyi kɔ nɛ nyui o. Ta na be mía tɔgbui ma tsã la, ŋkunuia wɔgo yia mete ŋu va dze edzi o. Eva tsi me, eva nye dzodzola le anyigbea dzi. Efia be eya mada ƒe megbɔ o, eva tsi me. Gake yewo ŋutilã metsi Ashanti-nyigba dzi o. Enumake gbedeasiwo dɔdɔlawo tso aŋlɔnyigba dzi eyi va ku yewo ŋutilã va gbee. Wova kɔ lĩ du lĩe le aŋlɔnyigba dzi le ava aɖe me. le egbe megbe akpɔ. Gake nɔvia tsã lia, eli ekotɔ wo ŋkunuwoe, ŋkunui wòwɔ. Eɖewoe nye be, ne va xo anyigba le gbɔwò, eva dze amedzo, eva dze amedzo gbɔwò be yeada agble, agbledela yenye, tɔsila yenye, ye nene teƒee wò agblea dama, ewɔe ale gbegbe be tsi zana le yewo agble dzi. Nutoea me wòva xo, duea me wòva xɔ to ƒe agble dzi o, ke boŋ yewo agble dzi pɛ ko tsia dzadza ge le. Nenema kee eɖea ʋewo, nyia lã, akpo lãwo le yewo tɔƒewo me. Gake amewo nye duatɔ, me lã aɖeke kpɔ ge le woƒe tɔ me o. Ke ame mawo katã va ƒlea lã le yewo etɔtsiƒewo. Ame mawo katã va ƒlea agblemenuku le yewo agble me. Kɔ nu mawo katã tɔgbe Charlie wɔnɛ kɔ ɖia ameawo nui. Ke ne amewo va ge ɖe nyateƒe me ŋu kpɔ be ao, nu ya katã ne zɔzɔma, eyae kuxi mawo katã dona, yewo nyanɛ ɖe eŋu. Ok, akpe. Tɔgbi ke heyi ke amewo nɔ gbɔgblɔm be woƒe fofo si ke nye tɔgbia kplɔmada, eva dzɔ be eva ɖe eƒe dɔkavi ye wòsia, enya ye wòsia le ŋdɔkutsugbe ko evia ma si ke nye Tsalia Etrɔ zu, etrɔ yiƒe ɖokui zu eni aʋako. Woaƒo dɔkavia kɔ yi ɖe edzi. He, akpa ma godzi ele eme nenema. Tɔgbi ele eteƒe. Alee ɖoɖoa nu nya kɔ yiyim be akplɔ madea enye ame sesẽ aɖe le adenyawo me. Woawoe wonye ame yiwo do ŋgɔ xo ŋusẽwo le adekaka me. Akplɔ madea fofoa ene dzie nye gemedzra. Gemedzra fofoa ŋkɔe nye Kugboka. Kugboka fofo ŋkɔe nye Ekpe. Ekpe fofo ŋkɔe nye Mi. Kugboka adelã gã aɖe wònye gake nanee zɔ woyi ɖe kodzo me wòle be wòava agblɔ adegbe nya le kodzo me. Enumake koko mienu ye koe nye ku nɛ. Nane zɔ le adegbe. Nu ma ne zɔ le adegbea, ele ya kpakple via woame eve pɛ domi. Gakea, dzre va ɖo tsusiwo ɖeɖe dome. Wòle be woava nɔ nya ma dzi ʋu ava yi ɖe kodzo me fia, ava yi ɖe nya ma gbe le dumegãwo gbɔ ava yi ɖe kodzo drɔ̃ ge nu. Kodzoa drɔ̃drɔ̃ me wòle be wòava gblɔ nya tututu do mo ɖa, nu yi tutue do mo ɖa hafi nu ma va dzɔ be akpa aɖe nayi ɖe xɔga wu kpa aɖea, nya ma wògblɔ ko kpoe ko mienu. Ta adegbenyaa, adelã megblɔ adegbenyawo katã o. Nu ma li na wo tɔgbuigã Kugboka, adegbenya wògblɔ ye nye nu wòmia. Etɔgbui akpe, ke akpa ya godzi mebia hã. Ame ya metrɔ ge va egbɔ. Ah ok, ke aleke akpa ma godzi kɔ le nyateƒea? Nyateƒee, akplɔmada ƒe sia ƒe mea, ne ɣeyiɣi wòhiã ne ŋusẽ tɔxɛ aɖe wòaxɔ le Mawugã ŋu dzie zɔ gbɔa, ewɔa nutsitsidɔ, eɖɔ ƒe ɖeka, eɖɔ ƒe adre, Maɖu nu o. Mano nu o, gake eyina dɔwɔƒe, eyi agble, eyina ɖe tɔsiƒe, eyi adegbe hã pɛpɛpɛ, eyina ɖe aʋagbedzi hã pɛpɛpɛ, dɔka menɔ dɔme nɛ o. Ke ƒe aɖe mi, ƒe aɖe gava ɖoa, ewɔ ɖoɖo be yeahiã, yehiã ne ŋusẽ aɖe yeaxɔ le Mawugã Hudziezɔ gbɔ. Ne meyɔ fia be Mawugã Hudziezɔ, maɖe eme na wòe be Mawu ya ne dzɔ anyigbaea, yewo ŋkɔwo sɔgbɔ. Yewo ŋkɔ ɖekae nye Hudziezɔ, Tegbehilu, Sohala, gake ŋkɔ bɔbɔe míeyɔna nɛ be Sogbe Lisa. Míaƒe Mawuea, ne ye ya kplɔ me da ɖoe kplikpaa be yeaxo ŋusẽ tɔxɛ aɖea, eyia klo dzi ewɔna nutsitsidɔ eƒewo aɖe yewo dɔka. Ya tɔ ale wòwɔnɛ be medina be dɔka nano ƒudome na ye hafi yeawo ta eɖea dɔka, trɔna asi nu nyuie siana ɖe gbakɛ dzi. Gblɔa nɛ ɖe afi ma yia nu sia nu gbɔ fi dɔwɔƒe o, asi, etɔsiƒe o, agble dzi o, dɔkea le afi ma. Edɔ mewum o, me nuɖuɖu biam ame aɖeke o, me tsinono biam ame aɖeke o. Gake nu kae va zɔ? Gbe ɖeka evia Charlie zi geɖe abia nanewo fofoa be wòakɔ na ye. Fofoa be ao. Yeɖo to agbe nɛa, agbea mede teƒe ne yeaɖe asi nuwo ŋuti nɛ o. Ta evia bui be esẽ ŋuta le ye nu alo enu te me ye. Le tsã mea, tsitsiawo ɖewo ɖoa to wo viwo hafi dea nu esi na wo. Tɔgolo ƒe dzea ɖo míelea, be kplɔ mi tso dogbɔwo, ekplɔ dogbɔwo kɔ ve yɔ de ka anyigbae. Etɔgbia gã ɖeka ŋkɔe nye Adelã Tɔble. Menye nuwo katã wòfɔ le adem o. Etɔgbia gãe gblɔ me la, yi hã ɖu ŋɔtsidukɔ dzi kpɔ abe aʋafia gã ene. Hafi emegbea viawo va ɖui. Evia nye agɔkɔli va ɖu fia. Mía tɔgbui Adelã Tɔblea ɖo lé tɔgolo ƒu ŋuti efie nunyae. Gake le akplɔmada ƒe akpa dzia, Charlie mekpɔe nenem o. Charlie mekpɔe le tɔgbuia gemedzra gbɔ nenem o. Ta Charlie kple afɔwo bui be wote nu yewo, ta wotso ɖe wo fofo nu aglãdzedzetɔe eye wo fofo hã mene naneke o. Ta woƒe dzoɖuxɔlɔ̃ tɔgoloa ye de nu esi no. Wo hã wokɔ eʋli wo ɖokui tae se ɖe yi ke wodzɔ anyigbae dzi. Tɔgbui le woƒe nuƒoƒo me hã, ena míenya be ke tɔgbui tsa la nɔ Kumasi alo Asanti nutoa mea, eva dzɔ be eva yi le amagbedaƒe ye wòva bu. Ye wòle be woado afɔ nɛ ʋuu woagava yi do ɖe eŋenyigba dzi ye wova kpɔ eƒe ŋutigbalẽ le afi ma ye wokɔe va kɔ yi ɖe e Asanti nutoa me alo Blunyigba la dzi. E ke no ne gbɔgblɔm fia be tɔgbui tsala la eku alo ebu because ame geɖea enu ya dzɔ hafi mia biabia nye be ame geɖe míenya be wobe ebu le anyigba dzi. Ke wònye be ewò command golden stool la ye wòli ne Ashanti tɔa emegbea eva bu. Ɖe wòfia be akpa ma mele eme nenema oa tɔgbui? Tɔgbuia me kɔ mele eme nenema, mebu o, ke boŋ eku.